Asha jeshi subu nyene mvuye ku kazi. Kumbe wari ngaho. Asha subu nyene. Usanga washitse kera utari bwambubwishe. Oya. Madam, je umba namanje kuzikana gasashe mu nzu. Amarenzi yenza kugwicarira iruhande. Sheri kandi nkubu usanga wari washitse kera. Oya, ashitse umunyene n'inzo nyagasashe kimikeke hariya mu nzu. Ayo muzi nagusumiye umukeke. Yo, Sheri ndaryohewe. Azene narinda gukunda. Sheri ndagukunda Sheri. Abimwe byo gupfa undi hari sino baho. Ko wagiye kure Sheri. Oya ni ngai iruhande yawe. None zinhoraje kunda ku. Ko nakumva none Sheri. Je ndi nga. Yo, ash. Uri hehe no? Sheri ndi nga. Sheri uri hehe? Ndi ngaha. Ndi ngaha ashi. Ndi ngaha. Hehe Sheri. Ko ntakumva. Ndi ngaha. Ko nakubona none. Ndakumviriye. Kanike hanyene. Sheri. Mbwa wabaye muto mwiyimije mbara uko ntaheruka gukora. Amasukura ni menshi rega uje nguma ngaburira wewe. Ko wabaye muto none. Je ufise inguru ebana inguru nini yambara uko ntari mperutse gugukora. Oya ye Sheri umva namasukura menshi ko maniruka kuronera imikege hirya no hino. Urumva ni jewe nananu. Sheri ufise n'amabere. Oya bangu umva nukuma gwankubise ngavuga ibishatsi byari Sheri. Imishatsi namadrede nagize kugira ngo nayo kuno gira imishatsi. Sheri ziranyaswe wagumye uti yuko je ndi impumyi. Wewe neza. We ntubona. Ndabona neza. Kumbe nukuye. Wowe urabona? Ndabona nyene. Ziranyaswe. Baransengeye. Haheze igihe kinini yambona. Ndaba neza. Uyu mupira sindawubona. Rani by'umwege. Wewe warate ko biso umugore ukanya muri ravyana. Natugoma dufatana uranyumva neza. Kugira nejo bundi. Uzoza urubaha urugo rufise urugo rurimo umugore. Uranyumva? Ngoma ndagu